Mahamaya constituency ke parlo Narlong ati Adarsa long model Anganwadi center asahem ki Kimponjia Phanpura MLA Dor Singh Rongha hinpen long e ke sompon Osomaratum mahang thekdat pen lo ke chali theklo pulote ke chengnang jilake Anganwadi center asahem along pen henlo labangso Anganwadi center asahem along si Osomaratum phan lo than ponpo lun setame than ponpo mate Osomar anu ke cheng sedimlo lasi bangso asahem abangke kenang sotpu sarkar atuma thaponsi ning ke mepen MLA Dor Singh Ronghanga hinpen Narlong ati Adarsa long setame model Anganwadi center asahem ki kimpi ponjia phan long e somponlo Bangso asayalong manping pen kachetong dun lakha kriner kep Haraghat LAC MLA Dor Singh Ronghang Karbenglang Autonomous Council EM Kangbura Kiling Board Chairman Honta Rongpi Haraghat Development Block JE pen Anganwadi Worker Helper atum chetong dun si mesen pen kimrang pon puposi hadake doarar tuma phan aning pathe de kanglo Dorso arong along government ahin pen ICDS Osomar bihek tiek atum kecharli kethan jadim labangso government pen nang pi pondo labangso ICDS center ahem pini kiki moda si anuyok madalong e somponlo pen prabjin pen chiklo jon joniang bong labangso ahem patang pe me pen dak ICDS center mode rong so pan hodai po ili kamatha nang kanang sot bangla hello non ge government atum kamatha isia polisi ke deng pon hello je Osomara mang the cloth pen kecharli cheng nang yadim ke ICDS center long si pacharli pon nang po si kethana tumda so teng mang pon si than pon nang po ho ka che toy do numa so teng mang pon si toy do nang po pente pini government han choro nangi itum haku ahut ke penan apor hut ke nili thegun long Karbeng long ben kiduna MLA tum ke thang ta scheme long de matro consensus development scheme tangka ekuti long dun po la pena behere ke yad long de tanon BJP sarkar Narendra Modi Prime Minister Dr Himanta Biswa Sharma kejapon Chief Minister penon itum Tuliram Ronghang Karbeng Autonomous Council CM alang tum chingwai chithan angbong pen ke Assam along MLA mang ko ra trok ba pharu sirang ko ra trok angbong nitum afanta homana hubidha sidang po Habar ke Harpen Harsing Rongpi Karbenglang Live